N tiɛha puri suŋ ŋɔ ka ti ku yɛn zaŋ puhi sokam ni bin yina shɛm maa because king maa ka ninvuɣu bili n bala o first time mi n bala ka o kana kpɛ ŋɔ ti zali show maa so salo maa ti ni expectiri ba shɛm maa bi shili yina pam din bɔŋɔ wuhiri ni next time o ni ti lahi yina ka bin bihi ka o yɛn niŋ so ti puhiya ka paɣa kam ŋun kam chɛ o tuma ka kana kpɛ ŋɔ ti support ti king maa. A Yeah. nya maa bo ni bo mali zali bee bɔɣa kani a nya maa eh, for o first time maa bo yi laakiri o program. No, as usual, like Ma ni ku kanna ka binshɛŋa kam ku be show nim maa zaa ni n-tiɛha dimbɔŋɔ gba di ku paami. Din ku tu ni binshɛɣu kam beni di paami. Presenters beni, yinim maŋmaŋ social media personnels ŋɔ yi gba beni. So I don't see any problem about the show maa. Okay, so Yeah. eh, Dima Prince, a nyɛla ŋun be music scene. Bɔha gba mali ni a yɛli zaŋ ti a fans bee Yeah, n promise? tiɛha ti ku bɔri ni ti yɛli ba yaa yi ti gba kanna because Tuma maa ni be shɛm maa, a dii ku tooi yiɣisi dahin yiŋga naan yiɣisimi n-dii niŋ ni a ni bɔri shɛm. So ti ku yɛli ya bi gbilisim tibili ka lihiri ti gba down ka ti kanna. Ti bee ti bee n-disappoint ba. Ti ni ku yɛli ti kanna maa, ti shili kanna mi because ti ni niŋdi ya binshɛɣukam ka du m-ba Naawuni na ti tabila n-kɔŋko. Di mi yɛn niŋmi surely. So ti ni ku lahi mali shɛli ni ti yɛli yinim ban be pɔhim zuɣu ŋɔ maa, yi ni ku tu ni yi support ti because din pa yinim che ka ti binyɛhiri chaŋ kantiŋa, ti ni ku yɛn dola down. So di tu ni yi yuli ti ni ti gba ni be artist bee ti gba ni nyɛ undergrounds maa ka yi kpuɣiri ti because yi mi kpuɣi ti so ku tooi kpuɣi ti. Yeah. Okay, that is Nima Prince for Yeah, us. yeah, yeah. O mali comments here ni o zaŋ paati North to the World concert. Yeah, yeah, Ti puya pam ka paɣa Okay, n gba puya kam ka paɣa manager, n paɣiya pam. All right. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim to heaven. Come on how?